Poilao Kaitor hambai. Bukhuk haini hai tini sengkatal ke Kothoma kaham tamo. Good news tamo. Abono one suglai nei. Tamoni bagwi abono Kothoma kaham. Kokborok kaham hin. Chwng o video ni bising tui silai nai. Chwng Kristo ni borok hanai sanai rokno. Prai kok sama khnao. Jisu ni thaneo phaidi. Bose hamya hamro. Beram hamro. Motai hamya yapharo. Gnang ungnai. Sakri rok ungnai. Bini thaneo bepak no mannai. Everything ungnai. Bukhuk rok. Norok wan sugdi. Tamo aborok de Kothoma kaham. Ihi aborok simia. Aborok ungkha Kothoma kaham ni bedek se. Hingke Kothoma kaham tamo. Abo ungkha sini Kaitor ni sajla chibai Jisu Kristo se. Hingke Kristo tamoni bagwi Kothoma kaham ungkha ba. Boba khoroksa chwng no sengsaro ajainai borok munoi se hanai khakawai mano. Khnandi takhuk rok chwng yaphangni bijak duirogo naikhe nugo. Kaitor o sengsar no snamkha. Aboni pore borok munoi no snamkha. Tei salka bayo eden phaiblung kaisa snamkha. Phaiblung ni kasarokhe langmani mwthang kaham hamya sirunai sima phangno snamkha. Tei Kaitor hai hanai dagi waisakha. Kaham hamya sirunai sima phangnole tajadi. Sakhe norok theinai hanai Kaitor samani bothaino soitan chibukni mangnawi borokno belok phaibai somsok khlai rokha. Aproni simino borok ma theikha. Abono khoroksa phano mesenai manliya. Tei chwng Kaitor bai haksal ungoi thangkha. Sini somsokni bagai. Tamni hinke Kaitor somsokno belai no selengjago. Abo haikeno chwng Kaitor bai chalruk chalai thangkha. Janija mosung tui takjak motai rokno tagui khulumna chenglaikha. Abono sini Kaitor ungsithong hanai. Tamokhe chwngno taknaisa Kaitor chwngno maya sawi somsokni yakni theinani yakni phioknani bagui kha songkha. Hakebo diari rokni bising tui borokni thani kok salaina bagui agreement khailaina bagui saklai rekha. Phari chwng elembak nailai Jisaya ekni 18 simi 20 jora. Phari chwng tabok thansa khe kok salaibano hunai subra yongsawo. Norokni bebak somsogrok ksak ungphano kothor ksaphai kufur ungnai. Abo belai ksak ungphano abo khlai kufur ungnai. Norok kha phurui kok khnawi tongkha hingkhe. Norok hani kaham bothai masawano. Phia norok norkhe tei kebengkhe norok sengbai butharjakbai nai hanai subrayong khukbai thang sawo. Tamohi agreement khalaikha norok kha phurui kok khnawi tongkha hingkhe. Somsok jesuk bangphano ksak ungphano abo kufur samnai. Tei kaham bothai rokbo masa nai hanai subrayong sawo. Phia norok norkhe tei kebengkhe norok sengbai butharjaknai hanai subrayong chwngbai agreement khalaikha. Tei bu borsakha Jisaya 7:14. Aboni bagui subrayong sakphangno. Subrayong bo nije sakno. Norok no mari kaisa rwano. Nayi brysikla khoroksa sak deria ungnai. Tei busasla khoroksa bawano. Tei bini bumung Emmanuel hunai pharjaknai. Emmanuel humanikhe Kaitor bahan buthai ungoi chwnghai borok moi songoi chwngbai baksa ke hawo tongphainai hanmase. Hake chwng nugo Kristo achaya khusukang Old Testament rokno porekhe chwng nugo Kaitor borokni bagui gerong kaisa snamani. Abo bai borok thangthung somsokna karjakthung hunai. Tamokhe o kerongni raida rules belai no hard belai no kothin. Abono joto no tekto manangjakha Kaitorni borok. Lamruma lebini bosaprokno porekhe chwng nugo Kaitor bini borokno musuk mera pontok rathari barok di hanai dagimani.
abo bai srapsani bagwi temporarily borokni sumsok kaitoni mokolo kholopjago abo permanent ni bagwiya abo haikeno bisiwo waisakhe bisi brum brum no ma khlainai asugya awan bangla mas namnai sakurma rajaknai kait krei mera bwsa nangnai sogo hango podre pod kaitoni borok tekto nangjak sukha boro kaitoni thani kengaiboi kabui suri laibo sungno all rules all raidani bofro phiok sinai hanai hari sung elembak nailai lob mwngbai ni 5 no borok nini thani kapkha hake mwthang jakha borok nono poito khlaiboi lasimang manliya hebrew noini doso sungnugo omorok ungkha jalainani nunglainani tei podre pod susalainani simise omorok saka saka ni tongmungse omorok kaitor bebak no jaliya sak simise ongoi tongranai tarmane kaitor bebak no susa phainai jale phainai phaya sak jora o kerongni raidarok ongoi tongranai hinmase abo buskango phaina hinmani aboni sampili symbol se hake kusung kusung diari rokni khuktui sajakmani mwthang sa masia asainai hanai abo Daud-ni kamija Bethlehem town chini subrai Cristo Jisu ajai phaikha abo se chini bagwi nangkhukmani Kothoma kaham mane good news hake phari sung elembak naline luk soimani Kothoma kaham 2 ni 10 ni simi 11 jora tamokhe swari rok borok no hai hanai shakha pakridi ang norok ni bagwi Kothoma kaham se tuboi phaiwo abo bebak borok no khapang sarang ronai dinini horono Daud ni kamija Bethlehemo norok ni bagwi mwthang sa khoroksa ajaikha bono subrai Kristo hake sungnogo kaitoni swari rok sudase o kokno mera muruknai rok ni thani phaiboi norok ni bagwi Kothoma kaham hanai ma saklai phaikha takhubukhuk rok जों समसनि बागै मा थैनाय जोंनि थांनायनि बागै मांसा लामा करै ओंगै तंमानि तामोखे सिनि सबरा जिसु ख्रिस्टनि बिसिं तै खा किफिलै समसक याकारै बिनि थानि फाइखे जोंनि लांमा दै फला mwthang aboni बागै जहन 3 नि 16 हाय होनाय सावो तामनि होनबा काइटर संसारनो आसो खांजाकमानि बागै बिनि संदारि साजलाना हरखा बिनि आस खाजलानो boito khlainai borokbo komoriawoi mwthangjak phlai mana oike kaitor bonoro horkha honai jeng nugo tei jini asuk kerongni raidarok no toiwoi tekto manai ma tongmani yakni jeng yokmani bagai Kristo jini bagai Kothoma kaham tei asugya jini sumsokno borujukha jini thaithaibo bo thaikha tei bo kuthoino mesenoi salthamni salo thangai basakha abohaino जोंबो जिसुनो पयतो खलायनाय रक mwthangै दिसाjaknai आउ takhubukhuk rok aboni bagै no sini bagै Kristo ongkha Kothoma kaham aboni bara bei krei aboni bagै no joto takhubukhuk rok nang koina musugo narok entertainment no asukta naitokdi nini langma mwthangnani se saitokdi hake tinini video asuknang sithang hambai Kaitor tei video no khalogui nai tongnai takhubukhuk no Kaitor khakchang ruthang hamari ruthang